Le lendemain, tu l'as connu, ma chère Éléonore. Ce doux plaisir, ce péché si charmant que tu craignais même en le désirant. En le goûtant, tu le craignais encore. Eh bien, dis-moi, qu'a-t-il donc d'effrayant? Que laisse-t-il après lui dans ton âme? Un léger trouble, un tendre souvenir, l'étonnement de sa nouvelle flamme, un doux regret et surtout un désir. Déjà la rose au lit de ton visage mêle ses brillantes couleurs. Dans tes beaux yeux, la pudeur sauvage succède les molles langueurs qui de nos plaisirs enchanteurs sont à la fois la suite et le présage. Déjà ton sein, doucement agité, avec moins de timidité, repousse la gaze légère qu'arrange à la main d'une mère et que la main du tendre amour, moins discrète et plus familière, saura déranger à son tour. Une agréable rêverie remplace enfin cet enjouement, cette piquante étourderie qui désespérait ton amant. Et ton âme plus attendrie s'abandonne nonchalamment aux délicieux sentiments d'une douce mélancolie. Laissons nos tristes censeurs traiter de crimes impardonnables. Le seul bon pour nos douleurs, ce plaisir pur dont un Dieu favorable mit le germe dans tous les cœurs. Ne crois pas à leur imposture. Leur zèle hypocrite et jaloux fait un outrage à la nature. Non, le crime n'est pas si doux.